him. Wi tie him up. Wi go in and hang him. Go in deh so. Go in and hang him. Yuh know seh a yuh mi just did a call, babes. Yuh when deh go call mi? Yes, mi just did a call yuh. And mi down a clinic from when deh wait pon yuh fi carry one Supligen come gi di pickney and yuh nuh come. Babes, yuh know mi cyaan come down deh so because mi nuh want nobody see mi. Mi nuh like how yuh come. Suppose dem see mi and go tell yuh man. Listen, mi nuh inna no argument. So wah dem a seh? Dem seh everything alright. Hug mi up and rub down yuh pickney and no, mi vex wid yuh, yuh know. Don't worry yuhself, man. Everything so alright. Yuh soon come live wid mi, yuh know. Mi know dem, a nuh down weh yuh deh dem live. Mi nuh know dem. Let mi see. Nuh pay dem no mind. Listen mi, nuh pay dem no mind. A so dem stay down yah. Mi nuh like dem village people yah, yuh know. Yuh couldn't tell mi seh a so dem tan that mi nuh walk yah so. Yes, mi nuh know, yuh know. It a get serious now, yuh know. Wah deh get serious? Wi cyaan meet up like this, yuh know. Oh, yuh mean seh Wi cyaan go meet up like this. And now yuh come look mi so now that mi deh breathe, yuh deh come talk bout wi cyaan meet up. Wi cyaan meet up like this, babes. Mi nuh like how yuh talk like dem big coward, yuh know. Want yuh seh yah, she buckly see man. Look pon di piece a man weh she siddung up deh so wid. Mi seh mi ignorant fi her. Mi ignorant fi her. But yuh seh di man up a her yard. Him work hard, yuh know. 'Cause mi see him a go earlier morning time and a come in. A mi a tell girl. She want give di man. Look pon di man who she deh wid. I want him. I want, a two a dem mi want fight. I want fight dem. Jesus Christ. Especially when mi a walk past and mi see she a talk bout, come rub mi belly fi, yuh know dem sick mi stomach. Jacket she want give di man up her yard. I left di poor likkle man. Come down di shop with so weed a go. Come yah. Babes. Wah? Nuh follow yuh go up di road, 'cause yuh know night a come. Night a come, babes, that wi cyaan mek nobody see wi, yuh know. Mi nuh feel like mi want bother go home. Come, man. 8 o'clock the next morning. Josiah! Josiah! A who dat deh call mi so early? Wah yuh mean, yuh baby father? Wah yuh mean? Yo, yuh better stop dem sitting deh, man. Man, yuh mek people hear yuh know. Man, yuh nuh drop wid mi baby, yuh know. Man, yuh tek yuh hand off a mi and move from yah so. So yuh a behave so this morning? Hey, stop dem sitting deh, yuh know. How yuh mean seh how mi deh behave so? A yuh cause big problem pon mi. Wah yuh mean? Eh? Mi just see a ugly man a go down di road, yuh know. Oh, so yuh turn peeping Tom now? Yo, don't call him no ugly man, yuh know. Don't call him no ugly man. A diss yuh come deh diss mi man now. So why yuh a behave so now? Mi nuh want chat to yuh, mi happy fi see wah. Mi tired a yuh. Every morning yuh go river, mi come meet yuh and carry water. Mi nuh want yuh meet mi no more and carry nothing fi mi man. 'Cause yuh a cause big problem inna mi yard. What kinda problem mi a cause inna your yard now, babes? Mi nuh inna no talking wid yuh. Don't touch mi man. Mi nuh want yuh touch mi. Gi mi bath, mek mi carry bath fi yuh. Yuh hear mi seh mi nuh really want yuh carry no bath fi mi again, yuh know. Why? A just true mi want talk to yuh, yuh know. Mek yuh see mi deh go down deh wid yuh, yuh know. Yuh hear wah mi seh? Yuh a bruk mi vibes, yuh know. Yuh lucky. So wah bout fi mi vibes weh already bruk? Yuh understand mi? Yuh like fi know wah deh gwaan. Go on and come outta mi yard. Yuh come and come inna mi man yard, deh come call Josiah, Josiah fi mek people hear. A mi and yuh soon live, so nuh worry yuhself bout come outta di yard. Ugly face now. Yuh and who soon live? Yuh a carry mi baby, mi seh come on. Shut yuh mouth and come outta di man. A wah to di old mad man yah, man? A big problem last night between mi and mi man, yuh know. Wah yuh a seh? When wi reach down so, wi chat. Mi nuh really come down yah fi wash still, yuh know, bossy. So wah yuh come down yah fah? So wah yuh a go do wid di clothes dem? Mi only carry di clothes dem fi mek mi man think seh mi deh go wash. A come mi really come because mi waan see yuh. So wah happen? Mi and mi man inna problem, yuh know, bossy. Because mi man find out bout yuh, like mi nuh know if a di woman dem tell him, yuh know. And a big problem last night, yuh know. And mi haffi tell him seh yuh a mi bredda. But mi nuh think him buy it, yuh know. Oh, so why yuh never call mi and tell mi last night? Wah mi deh go call yuh fah? Wah yuh deh go do? Wah yuh mean by mi deh come up a di yard? Wah yuh mean? Come do wah? A yuh yard? Bossy, mek mi tell yuh something. Mi nuh inna deh, mi nuh think mi and yuh deh go work out, yuh know. But yuh nuh easy. Wah yuh mean by mi? Mi and yuh is forever. Yuh carry mi baby, wah yuh mean? Mi and yuh is forever. Carry off a mi. Carry which baby? Look yah, mi deh go gi mi man di pickney because him nah work out and mi nah go gwaan like everything alright. So how yuh a go gi a next man my youth? Yuh nuh know seh mi and di man live. Yuh nuh know. Wah yuh mean by mi nuh know? Mi know, but now baby come along, so yuh expect seh mi a go leave yuh now fi get, fi, a nuh yuh a go leave mi. Y'all a mek mi all a stammer down yah so, yuh know. A nuh yuh a go leave mi. Nuh mek mi and yuh inna no problem down yah, yuh know. Nuh bother mi. A nuh yuh deh go leave mi, is mi lefting yuh. Yuh think mi a idiot? Yuh think seh fire down deh a mus mus tail and mi think a cool breeze? Mi know seh a fire down bun mi. Listen, yuh know, it cyaan work. Mi nuh want yuh, Bossy, because listen mi, yuh cyaan defend mi and yuh pickney. So why yuh nuh come a my yard, come live and lef di old man? Mi did ask yuh yesterday, and wah yuh seh to mi seh? Yuh deh go put dat in arrangement. Yuh did tell mi fi lef him. Well, lef him now. Mi nuh think mi cyaan play ungrateful to him. So wah yuh a seh? So wah yuh a seh? Dat mean seh yuh ungrateful den, yuh know. Weh mi ungrateful to yuh? If mi a mek preparation fi my youth and yuh cyaan lef di man fi come live wid mi. Oh, yuh bright so? Wah yuh mean by yuh deh mek preparation fi mi and yuh? Mi nuh tell yuh fi come a mi yard come live wid mi. Yuh lick yuh head. Listen to mi. Come a mi yard come live wid mi. Mi nah come because mi nuh bother want yuh. Because listen to mi, yuh come see mi and mi man. And yuh cause all a dis. A wah yuh deh go do? Listen mi, yuh know seh yuh a get mi upset down yah so. Wah yuh mean by yuh nuh bother want mi and yuh a carry my youth? Eh? Wah yuh mean by? Mi dis tired a yuh. As simple as dat, mi tired a yuh. Because guess mi wah, number one, yuh a young bwoy, mi shouldn't deh yah at di first place. Mi nuh want yuh, as simple as dat. And look yah now, yuh can forget bout dis a pickney yah. Mi live wid mi man, mi wi gi him it. Hear wah a go gwaan den. Yuh see, since a so yuh a go behave, yuh understand? Since a so yuh a go behave, mi a go mek yuh man know wah a gwaan, yuh know. Mek mi man know wah? Mi a go mek yuh man know wah a gwaan, yuh know. After yuh nuh behave so, listen mi. Listen mi. Nuh play wid mi, yuh know, 'cause yuh know Josiah, yuh know. Hear wah mi a seh. Yuh know Josiah, yuh know. Want my youth, and a next man nah go mind my youth. Look wah yuh seh. Yuh know, even if yuh man haffi go find out and war haffi go gwaan, haffi go gwaan, because mi a go mash up yuh relationship. Yes, galang, 'cause yuh see seh yuh a madman. Yuh nuh see seh yuh a madman. Mi nuh know wah mi come down yah wid yuh still fah, yuh know. It look like a seh mi deh knock on mi damn head. Bwoy, go to mi man and yuh wi see something, things as yuh bad. Eh? A who want yuh? A who, by di way, yuh know wah di time mi deh yah deh argue wid yuh, yuh know. Mek mi come go mi. What a crazy bwoy. But him don't go to mi man. Sure. Remember seh it nuh done, yuh know. Try remember seh it nuh done, yuh know. Babes, yuh know seh up a yuh yard mi just did a come though. Up a who fa yard? Up a yuh yard, wah yuh mean? Wah yuh come up a mi yard fah? Yo, last night mi deh a yard and mi a consider, yuh know. Wah yuh deh consider? Seh, yo, mi cyaan gi a next man my youth, yuh know. Mi want my youth, yuh know, babes. Which pickney? A fi him? Wah yuh mean if a fi mi pickney? A one time wi do it. Listen to mi. Mek mi tell yuh something. Yuh better fix up yuh statement, yuh know, bwoy. Don't play wid mi, yuh know. So wah mi a seh, yuh a go gi a next man my youth, a dat yuh a try fi tell mi? A dat mi deh try tell yuh. Well, it nah go work. Listen to mi. If yuh gwaan from down a river, mi tell yuh seh it nah go work, yuh know. Listen to mi. Yo, mi a tell yuh, it nah go work, yuh know. Yuh see, if yuh gwaan provoke mi, bwoy, yuh see wah mi do wid yuh, yuh know. Mi wi go down a di station go tell lie pon yuh, seh everywhere mi turn, yuh deh bother mi, yuh know. A same so mi go down a di river, and yuh come down deh, deh fatigue mi, yuh know, bwoy. Mi wi tek out statement pon yuh, yuh know. Don't mek mi haffi go down deh go tell lie pon yuh, 'cause yuh nah go like it. Yuh hear wah mi haffi seh to yuh? Mi nuh business how yuh want fi rail up, yuh know. Mi nuh business wah yuh want fi do. Hey, if yuh notice seh mi a listen to mi. Mi wi tek time wid mi baby, yuh know. All di kill mi a kill yuh, talk bout baby. Time wid mi baby. Listen to mi, girl. Listen to mi. Yuh see, a di last time mi deh warn yuh, shut yuh mouth and don't talk to mi bout dat pickney. Yuh hear mi seh? A mi man weh mi live wid pickney. A my pickney. Move from yah so. Yuh nuh know seh mi live wid mi man. So wah yuh come inna it fah? Eh? A yuh come look mi. Who look yuh? A who? Could it how? now. Move from yah so. Stop huckle up mi baby, no, man. Huckle up which pickney? Listen to mi, yuh better fix up yuh mouth and put on, move, and put on padlock pon it, yuh know, bwoy, and stop fatigue mi, yuh know. Don't play wid mi, yuh hear wah mi seh? And mek it be di first and di last yuh reproach mi, yuh hear mi? Yeah, mi a seh, a true mi nuh want yuh huckle up yuhself. Huckle up which yuh Mi nuh want yuh huckle up di baby, yuh know. Huckle up which baby? A fear it? A fear it? Yuh nuh know seh mi live wid mi man. Come outta mi and mi man life and nuh come back come seh to mi, nuh come seh nothing more to mi bout mi pickney. Yuh hear mi seh? Move and go. Cho. Listen mi, mi nuh care wah yuh want fi seh, yuh know. Mi a go tell di man, yuh know. Mi a go tell di man seh a my youth, yuh know. Tell which man? Mi hear yuh deh talk. Mi a go tell him. Shut up yuh. Why yuh nuh shut up yuh mouth? Yuh think mi nuh hear yuh down a di river deh come talk bout? Yuh can come live wid mi and look how yuh a behave. Leave di old man deh, yuh see a old man dat. Mi love mi old man, mi love him. And yuh nah bruk wi up, yuh hear wah mi seh? Yuh hear wah mi seh? Right yah now, yuh know. Come outta mi way and move from yah so. Listen mi, it nah go so, yuh know, because di next man nah mind my youth, yuh know. Yuh gwaan see. A just true yuh pregnant, mi nuh tek things further, yuh know. Tek things further wah? Yuh know seh yuh fraid a mi. Yuh know seh yuh fraid a mi, yuh know. Yuh think yuh nuh know. Move from yah so and nuh touch mi. Yuh know seh yuh fraid a mi, so nuh come. Hey, yuh see, yuh know seh a mi is to be blamed. 'Cause mi nuh know wah mi deh do wid young bwoy, yuh know. Yuh nuh see seh mi and mi man live good up a mi yard. Listen to mi, go a yuh yard and nuh come back to mi again, yuh know. Mi have one police friend and a go and mek him fix yuh business fi yuh. Yo, mi a seh, it nuh done, yuh know. Mi glad yuh know. Even if mi fi see him pon di road and tell him wah a gwaan, yuh know. Because yuh haffi live wid mi, yuh know, one way or di other, yuh know. Yuh haffi live wid mi, yuh know. And my baby, yuh know, one way or di other, yuh know. Okay, bad man. So mi nuh care how yuh a rail up a true, mi nuh want yuh huckle up yuhself wid mi baby. A true, bwoy. Yuh hear mi a seh? A true yuh fraid a mi. Mek yuh deh galang so. Who yuh to? Everything alright. Yuh ugly like a wah? Mi nuh know wah mi did see pon dis a bwoy. Cho. Yuh know wah? Mi not even deh bother go weh mi deh go. Ugly bwoy, go weh. Allow mi and mi pickney. 'Cause yuh gwaan like a yuh nuh know seh mi live wid mi man. Jesus Christ! A wah dis pon mi man? Mi seh dis a bwoy come in like a seh him a mad somebody. Imagine! Mi live wid mi man, mi and mi man deh from school days. Di amount a sitten mi man go through fi mi. Yuh understand mi? Police lock him up and do him all kind a sitten. And now mi and mi man live. Eh? And mi gi dis a likkle bwoy one a piece. And yuh see like dis a bwoy waan come mash up mi and mi man life. It look like a seh him head deh spin pon him. Him better keep dat to himself, yuh know. Lord God, but dis a look like him really deh get stiff pon mi. A wonder wah mi done do. Mi always have di answer, yuh know, but dis a one yah. Lord God, if him really tek it to a level weh him tell mi man, how mi deh go manage? Mi cyaan lef da man deh still, yuh know, 'cause wi go through too much, man. Jesus Christ! A wah dis pon mi man? 'Cause Almighty! Well, dat girl yuh really a deal wid. A wah Josiah really a deal wid? She think seh she a go gi a next man my youth? She mad. Mi a go see da man deh and mi a go mek him know today wah a tek place. Yuh understand? Because she and my youth haffi live wid wi. She coulda deal. A just true mi nuh even want she lose all my youth, mek mi nuh tek things differently all dis morning, yuh know. Yo, a girl nuh even know a wah she a deal wid, yuh know. She nuh even know a who mi, yuh know. Anyway mi see da man deh today, anytime him pass a go a work, mi a go mek him know wah a gwaan. I don't give him any name as yet, because she just did the ultrasound the other day and the doctor tell her that it's gonna be a boy baby. Yes, man, I'm very excited. Remember, it's my first child, you know. Yes, mommy. Well, I was planning to name him Errol, you know, after my father. I think that's a very good name, but I would have to discuss it with Josiah to see if she is okay with it, because I don't really like to do anything behind her back, you know. Yes, man. Yes, mommy, I really love her. She's a very nice girl. I put all my trust in her. I never know that I could find such a lovely wife. No, we don't marry, but we have a son coming on the way, so it's best if we get married. No, she's not here. She just gone on the road to buy some grocery. No, she never want mi to go on the road. And I tell her that I don't like her walking up and down in the sun like that with our son, yuh know, but yuh done know how woman stay already, mommy. I just give her her space to do what she want to do. Yeah. Yeah, man, we will come one day, come and look for you. No, man. We are not a stranger, mommy. It's just because we're just going through a little thing right now, but we will give you a visit soon. Well, I'm here having some tea, yuh know. Yeah. Okay, I'll talk to you later. When she come, I'll make she give you a call, okay? Alright, have a nice day, mommy. Bwoy, mommy nuh easy, yuh know. Ah, bwoy. Josiah, yuh back? Yes. So weh di grocery deh? Mi been deh go down di road and mi turn back and di pickney deh kick mi, so mi turn back and di sun too hot. I see it more softer for you, baby. Take your time, take your time, take your time, take your time. Thank you. Yuh want mi to run and go and buy di grocery dem? No, nuh go down di road. Mi nuh want yuh go down deh. Di sun too hot. So, nuh bother go down deh fi wah? Mi hand, man, and mi feel miserable. Mi feel torment. Oh, God. And that's why mi love yuh so, yuh know. Look how yuh so loving and nice to mi. Mi hot, man. But mi tell yuh seh don't go down di road because di sun hot. Mi deh here, mi coulda easy well go down deh, yuh know. Yes, but mi feel like mi waan walk out, but di pickney wouldn't allow mi one bit. Mi understand. Bwoy, mi deh tell yuh, bredda. Mi waan mi and yuh deh stand inna di house and wi lie down and sleep. Yuh understand mi? Right. Mi nuh want. Thank you. Thank you so much. Mi nuh really want yuh act up yuhself, yuh know, babes. Mi nah too act up miself, but yuh know mi cyaan deh siddung one place. Yuh understand mi? And yuh always a work and, him alright, man, him alright. Him deh grow fast, eh? Bwoy, mi see it. Him cyaan wait fi come out, yuh know, bare kick him deh kick mi. Babes, mi nuh want yuh act up yuhself, yuh know. Nuh worry yuhself, man. Hard, man. Mi deh here, babes, and mi nah do nothing. Mi nuh go a work today. Mi coulda easy well run go buy di grocery. Den now that's why yuh shoulda deh rest yuh body. But mi cyaan have yuh a walk up and down inna di sun heat, babes. Nuh worry yuhself bout mi, man. Mi money deh. Gi mi money, mek mi go a shop. Mi seh mi nuh want yuh go pon di road. Mi want yuh relax yuhself. And if yuh nuh want stress mi out, yuh must listen to mi. Yuh understand mi? Alright, babes. So wah yuh went deh yah deh do? Mi alright. Yuh know seh mi deh here a talk to mommy though. Wah fi yuh mother deh galang wid? Bwoy, she so excited. Mi tell her Mi deh tell yuh. Mi tell her seh yuh do di ultrasound and Yes, yuh tell him seh a one bwoy pickney. Yeah, man, mi tell her it's a boy, but God, yuh nuh tell him how him big? Yes, but weh mi a seh, babes. Mi did deh here a consider seh mi did waan name di baby Errol, after mi father. Errol? Yeah. No, no, mi nuh like dat name, it sound old. No, sir. So why yuh nuh gi him name Jeremiah instead a Errol? Errol sound too old. Jeremiah? Jeremiah sound like a young somebody. Yeah, but Jeremiah, mi nuh like dat name deh, babes. Wah mek yuh nuh like? One likkle thiefing bwoy down di road name Jeremiah, yuh know. Yuh cyaan deh discriminate people pickney so, yuh know. Yeah, but everybody know seh him a thief. Jesus Christ. Mi nuh waan hackle up mi, so, mi nuh waan hackle up miself, yuh know. Take your time, man. Well, stop talk bout di people dem pickney a thief. Yuh, him thief nothing fi yuh? No, but everybody inna di village know seh him a thief, babes. And fi go name him son Jeremiah, I don't think that's a good idea, yuh know. But if yuh want to name him Jeremiah, well, go ahead. Anything yuh decide, honey, I'm okay with it. Mi just want yuh happy. Right? Yuh remember school days, babes, when wi usually inna di bush and wi have fun and wi laugh and wi chat? Yuh know? Mi never know seh dat day a woulda really come, yuh know. Mi all go a prison fi yuh. Lord God, yuh remember mi tell yuh di police beat mi up? Lord God, how dem a wicked so? And dem seh wi still deh. Yuh go a prison and come back and mi still deh yah wait pon yuh. Yes. And yuh memba when wi deh chat, yuh tell mi seh yuh want how much? Four pickney. Yeah. And how much mi seh mi want? Five. Five. And dis a wi first pickney. Yeah. Wi shoulda gone home. When mi usually a kiss yuh pon yuh jaw, yuh usually a seh yuh nuh like when mi kiss yuh. Mi nuh want yuh kiss mi so, mi want yuh kiss mi properly. Yuh memba dem time deh? Yes, babe, dem days deh did nice, yuh know. Lord God, and mi did love dem days deh. Yuh want some? No, mi nuh, mi nuh. Taste it, sweetie. No, babe, mi nuh feel fi no sweetie. Yuh nuh feel fi it? Mi seh taste it fi mi now. I don't feel fi no sweetie. What I'm saying, right? Mi never know seh yuh woulda really wait pon mi, yuh know. Mi never know yuh woulda wait pon mi, babe. Of course. Den mi did tell yuh. Mi tell yuh seh if yuh fi go a jail, mi wi wait pon yuh. Mi tell yuh seh mi wi tell lie fi yuh, but when mi went deh tell di lie, never work fi. Mi nuh know, di police look like seh dem weh Dem know yuh mother, man. Oh, a dat dem tell yuh? Yeah, dem know yuh mother. Well, tell dem seh wi a big out somebody now, dem fi tap wi from deh. No, but, and di two a wi deh a pickney now, tell dem fi tek it pickney. No, but what I'm saying, yuh know, I like how yuh mother come around now and finally get to like mi. Yuh see how she deal wid mi good nowadays? She see seh yuh a good somebody. Yes, but I understand her from school days, yuh know. Yuh understand her? That's how mother always behave. Yuh understand? Well, whether mommy weh come round or not, di point is a love mi weh love yuh. And mi still love yuh. Yuh see how long wi love deh go? Yes. It's going strong same way. And nothing can mash yuh up, yuh know, babe. Nothing can mash up mi and yuh. Yuh think seh no bwoy or gyal can come between mi and yuh? No, babes, no. Yuh must a mad. But yuh whole heap. A wah whole posse a sin ting people do wi. Lord, but mi not even know seh yuh woulda mek it out inna prison, cause true yuh so soft. But yuh did it. I have a hard time in there. You are the one. Yuh have a hard time. Yes, but. Bwoy, wi weh meant to. Mi hot, man. Whew. Lord God, how di sun so hot today? Bwoy. Babes, mi have something mi waan tell yuh, but mi nuh feel like mi fi bring it up because. And when yuh deh keep secret, dat a wi nuh keep secret from one another. Tell mi wah yuh deh tell mi. Yes, mi nuh really waan ackle yuh up wid di baby. A how di ackling come in? A wah happen? Last night mi a come up, right? A di same argument. Remember? Which argument? When time wi did inna a likkle fuss one night, yeah? When mi a tell yuh seh mi hear likkle rumour pon di road. Seh, Rumour? Seh, yeah, seh yuh have a next. Dat deh stupidness deh? Yeah, but. And dat yuh done come back wid now? No, but mi a seh, babes. A lie dem deh tell pon wi. A lie. Mi coulda mix miself wid da old cruff deh. Yuh nuh see seh di bwoy a old cruff and a yuh did seh di bwoy a thief. Yeah, but babe, I just see yuh seh yuh a go name di baby Jeremiah and mi hear yuh name a call wid him. That's why. A just rumour still, babe. Mi glad yuh know mi could never mix miself wid da disaster deh. Yuh nuh see dat? All him do a walk up and down like a dem pepper him inna di village street. Yuh nuh see dat? Listen mi, stop worry yuhself. Mi a consider, right? Wah yuh deh Why people really waan fi mash yuh up from dem days deh till now? And for a long time, from school, a that's why mi nuh believe inna babes. Dat mi glad yuh nuh believe. Whole heap a days, yuh know. Mi seh, den yuh nuh see seh when wi did deh a school, di amount a people tell whole heap a lie pon wi. Oh, God. And dem do wi all kinda sin ting. When wi work, dem tell lie pon wi and mek yuh lose yuh work. And all a dem sin ting deh, wi still deh. So wah yuh deh worry yuhself for? Yuh couldn't compare mi wid dat deh cruff deh. Aye, mi a seh too. Yuh think mi, it hurt mi, yuh know. Nuh get mi upset, man. Call up yuh name, yuh know. Wid dat deh deh? Yes, babes, it hurt mi, man. Mi waan dem stop a call yuh name. Mi coulda stoop so low to dat. Waan dem stop a call yuh name. Oh, yuh never stop it. Baby, just listen mi, man. Just focus on me and your baby, and that is all I want. Yuh hear mi? Yes, honey. A true dem nuh waan yuh love mi up, but dem cyaan stop dat. Dem cyaan stop dat, babes. And that's why mi nuh really pay di argument no mind, yuh know. Mi glad. Because mi nuh waan yuh pay no mind and come stress out mi and yuh pickney. And a dat mi nuh want, babes. Then watch how dem kick yuh up. Don't worry yuhself, man. Everything. Can't wait fi have him, babes. Alright, tell yuh what. Since as yuh insist fi name him Errol like yuh father, I think it's a good idea. All wi do, wi put di Jeremiah at di back, in di middle. Wah yuh think? Well, at least di two a wi get weh wi want. And den mi nuh always give yuh what yuh want. Yes, baby. Yuh want a boy baby first, and I give yuh di boy first. Oh God, mi love yuh, yuh see. And deh sweat like a hog. Lord God, it look like a seh out inna di sun mi deh like a di boy hog dem deh sweat, deh sweat, deh sweat, and a so mi deh sweat. Babes, like how yuh just come back. Yuh want? Mi go mek breakfast, yeah? Okay, mi man. So what yuh want mi to do? Lay down in di bed and cock up mi foot? Yuh can just go and relax, man. Nuh bother, just go and relax right here. Mi a go mek some breakfast. Go ahead, my man. Yuh understand? Yes. Mi soon come back. I love yuh. Mi love yuh. Love yuh, yeah, babe. Love yuh more. Boy. He love yuh and he love yuh more. Watch it. Put yuh face now, man. Breakfast and come back. Galang, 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 mi man. Lord God Almighty, a wah dis a pon mi again? Jesus Christ. No, sir. Hey, dis a deh get real serious, yuh know. A wah mi deh go do? Lord God, mi not even want to stress miself bout dis, yuh know, cause mi nuh want pickney before time. Oh God, yuh know seh a wicked dis and a sin, yuh know, man. Fi know seh mi and di man deh come from foreign, yuh know. And mi really do dis to him, a wah kinda mistake dis a, man? God Almighty, man, no, sir. Father God, I thank yuh dis morning for today. Lord, yuh know seh mi come before yuh presence, God. It's no good that I have done, yuh know, but bwoy, Lord, I have mi son and bwoy, a bare trouble and problem mi son a give mi. Every day is something different people have fi seh bout him. Father God, yuh see seh mi nuh have no other friend fi talk to bout him, yuh know, but yuh, yuh know. Yuh know seh mi haffi seek a friend before mi need a friend. So mi a beg yuh, God, please change mi son Jeremiah. Him cyaan deh gwaan so. God, him thief and dem seh him a do one whole heap a different sitten, yuh know. My God, and him deh put mi to shame. Please change him, God, I beg yuh, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mi nuh know what is wrong wid dat bwoy. I send him go school and all a dem supm deh and him just follow bad company, but mi cyaan even blame di bad company. Is him choose which way him waan go. I'm not going to blame anybody for him. Why dis young bwoy, di one likkle bwoy mi have, haffi a do mi so, man? My God, a wah him waan do, mad mi? God, just help mi, please help mi. I beg mi deh beg yuh, help mi wid di bwoy. Lord God, help mi, Jesus. Mama, round yah so yuh deh. Jeremiah, where yuh coming from? Mi a come from off a di road, yuh know. What yuh doing on the road so early? What yuh doing on the road so early? What now, Jeremiah? What now? What now? What yuh do now? Man, mi nuh do nothing, yuh know. Mi have a problem, yuh know. Yuh sure yuh don't do anything? Man, mi nuh do nothing. So what kind of problem yuh have now? Tell mi. Cause yuh ever have problem. Yuh ever have problem. Talk to mi. I'm listening. Yuh know Josiah? Yes, I know Josiah. Di young lady up di road that live wid her man fi how many years? What is the problem now? Old man dat she deh wid. What kind of man live wid what kind of man? What yuh mean by is old man she deh wid? What yuh mean? But Man, di baby weh she a carry a my own, yuh know. Lord have mercy, what yuh mean by di baby she carrying is yours? Could never. Could. How yuh reach deh so? How yuh I mean, bout mi reach deh so, man, mi love her, yuh know. Love what? How can yuh love another man woman? She live wid her man. I know dat from I see yuh is something yuh do wrong. From I see yuh, I know dat yuh do something wrong. My God Almighty. Young man, yuh don't see di time dat wi living in? Why yuh go put yuhself inna di woman relationship? Yuh don't see dat she live wid her man? Man, mi nuh put miself inna no relationship. And she come Memba seh mi deh wid her, yuh know. Mi deh wid her long time, yuh know. Memba seh her man did deh a prison, yuh know. Wah yuh mean by mi put miself inna relationship? You're not even ashamed of yourself. Well, the man is here, and she pregnant fi her husband. Fi mi, it's my baby. What, which husband baby? So what you going to do about it? I don't support you. I don't support you. Mi a go mek him man know seh a my youth. How you? You crazy? Who a my youth? You cannot do that. You cannot go and mash up the people dem relation. Suppose him kill her. And when him kill her, oh, you mean seh him can't kill her? Put myself inna trouble, yuh know, kill what? Put yourself in trouble. Wid who fi youth? You're always in trouble. Oh, you mean wid who fi youth? So when him kill her, the pickney nuh dead too? Listen to me. That's why mi like reason with my father more than you. Well, go and reason with your father because your father keep up with too much slackness. I will not support it. You understand me? You know, I was here talking to the Lord about you. I just know that you're carrying trouble come and put in my bosom. But listen to me. Take it out. I have nothing to do with it. Imagine, mommy, you hear what I said? First grandchild and yuh behave so. Listen to me. I love my grandchild, but the way you go about it is wrong. You should have never gone there. And I don't support it. You understand me? Anything you and your father want to get yourself involved in, go ahead, but don't mix me up. And I hope you don't tell people that. You should have known that you shouldn't go there before you go there and breed the people dem pickney. A man did deh a prison, and mi and her. Don't listen to me. Why you raising your voice at me? Why you raising your voice at me? I'm asking you a question. But mi a tell yuh seh a man did deh a prison, yes, she never have no man live with. Listen. And now baby come along, yuh a come tell mi seh mi fi leave. What, so what yuh a seh? She must give a next man my youth then. Yes. Well, listen to me. Yes, what? Yes. You, so you da give a next man me then? You sure you is fi your father? You come here arguing with me. You say you're ugly. Yo, mi nuh even like deal with you, you know. I don't want you to deal with me. But don't think that I support your dirtiness. You hear what I said? So go to your father. Shift. And go to your father and tell him anything you want to do, you get me out of it. Look at you. Look at you. You think I am going to support you with your dirtiness? Huh? You gone in the man relationship and get the man, woman pregnant. You know how long they are together? I grew up in the village and I know that they were together from they were little kids. And now they are big people. You come talk about is you breed her? You get me out of your dirtiness. Oh, yuh nuh seh yuh dead, Daddy? What happen to you now, Jeremiah? Why your face look so? Daddy, yuh know seh mi have some problem though. And mi a talk to Mommy out deh so a while ago, yuh understand? And she a flip up and a gwaan some way. Yuh know seh mi nuh even like how her style though. Yuh done know seh a so yuh mother stay. Yuh can't hold no conversation with yuh mother. Yuh done know that already. So what really happen? Daddy, yuh know seh baby weh Josiah go have a my own though. A weh yuh really a seh? Josiah? A your baby? Jesus Christ. So that mean seh mi is a grandfather now? Yes, Daddy, yuh a go turn a grandfather now and Mommy a go turn a grandmother. Mi feel seh a that's why Mommy nuh waan mi accept the youth, yuh know. Because she know seh she a go up inna age now and she nuh waan fi seh she a granny now. That's why she a behave so, yuh know, Daddy. Yuh done know seh a so yuh mother stay. Yuh can't hold no conversation with yuh mother. Yuh done know that already. The reason why mi come to yuh still, yuh know, Daddy, yuh know seh Josiah waan give her man my youth, and mi a tell her seh, yo, that can't right, yuh know, Daddy. So mi come to yuh fi some advice. How yuh fi mek a next man get your first youth? That can't right, mi son. A your youth. And she need fi tell her man seh a your youth. Yuh understand? A matter of fact, mi a follow yuh go up deh. Just hold on a minute. No man, Daddy. Mi will deal with man. Yuh nuh haffi get involved. Yuh understand? Even if police waan get involved, mi nuh care, Daddy, because mi used to jail and mi know bout jail life. Yuh understand? She nah go give no next man my youth, and mi done tell her that, yuh know, Daddy. Yuh understand weh mi a seh? A matter of fact, mi a go up deh back right now, yuh know. Mi nuh care weh waan happen, yuh know, Daddy. Fool a gyal deh Josiah tek mi for, yuh know. Mi a go show her weh man can do today, yuh know. Jeremiah! Yo, mi nuh even nuh talking today, yuh know. Come here, boy. Come here. What happen? Wait, don't raise your voice on me. Tell me something. Where you going? Tek yuh hand out of mi face. What? Tek yuh hand out of mi face. Lord have, likkle boy. Is me you pushing mi hand out of your face? Is you have me or is me have you? Huh? Where you going? I see you. You Oh, my father tell mi seh must go up deh, go defend one fi mi, yuh know. Defend and my youth, and mi a go defend that, yuh know. Which youth is yours? Huh? No youth a Josiah got. Okay, so my father done tell mi a thing already, yuh know. Oh, so I want you to go up there, you see, and put yourself in trouble. And let di police dem call mi, see if I don't tell dem seh to lock yuh ass up and throw away di key. Yo, my father will bail mi, yuh know. Your father will bail you. I never know that your father is a bad man. I never know. Okay, she, she. Gwaan go put yuhself in trouble. She, she, why yuh think some man a fool? Watch ya. Yuh mind how yuh a talk to mi, yuh know. Lord have mercy. Yuh nuh rate mi, yuh know. Long time yuh nuh rate mi, yuh know. Mi just a seh dat, yuh know. So what? I must put up with foolishness? I should put up with Mi inna no talking mood today, yuh know. Bad man, okay. Mi never know seh yuh father that is a old man is bad too. That him send yuh go defend pickney. What a worthless old man. Eh? He should be setting example and him tell yuh go defend baby. I want di man buss yuh ass up there and send yuh back down. Yuh too feisty. All a woman deh, she nuh even know a who she a play wid, yuh know. She nuh even know a who she a play wid, yuh know, a come point finger inna people face, yuh know. Mi know seh she nuh like mi, yuh know. From long time mi know seh she nuh like mi, and my father alone stand up wid mi, yuh know. A true she nuh even know, yuh know. I can see mi son a turn a man now, yuh know. I like how him standing up to him responsibility. I would do di same thing. My wife, yuh imagine we gonna turn grandparents. Yuh understand? Yuh see we son? If I see our son. Yes, yuh see we son Jeremiah? I send him up there to dat girl, yuh know. Yuh understand? You are not even. Imagine, my wife, imagine. Yuh can believe dat Josiah giving a next man our son baby? Dat can never right. I tell our son to go up there and defend it. Oh my God! Like, seriously? Yes, dat girl is very out of order. Look at your ugly face. Huh? What yuh mean, my wife? You are an old man, right? And your son go in somebody else's life and get the girl pregnant, and you're What yuh talking about? Getting over life? My son deh wid di girl. Di man was in prison. My God. Huh? We live in the same district, right? What that And you know the story. So why did he? Listen to, I'm getting so, listen, I don't wanna lose my temper here. I don't like to talk to you, I'm disappointed in you. Disappointed in you? I am so disappointed. Is that the right thing? That's the right thing. That is the right thing. That's the right thing. I would do that. Jesus, I can't believe you. Oh, I have to stand up for your responsibility. Okay, I'm not saying no, but look here. I told our son that whenever time he go up there, if the police lock him up, none of you, you see your face? Police lock up you for what? For him own a child? For him own child. Okay. Police lock him up for what? Well, you see, I defending him child? All right. I will go up there myself. I didn't know you. We don't need your advice. If my son get in trouble, I will bail him. I don't have to go there. Okay, all right. Huh? So listen, as long as you guys are living here, and I'm here, I don't want to hear not even a little breath about that child, okay? Because I can't believe at your age. You're getting me upset, you know. I don't care if you're upset. You're getting me upset. That's normal for us. We never agree on anything. It's wrong. So why you coming here to disturb me this morning? Did I come here and open my mouth? Imagine I'm in here feeling good that I'm gonna be a grandfather. And you coming here to spoil my vibes? Okay. Tell you what. Eh? I will leave you alone. You don't need to leave me. I will leave you. My God, I am so disappointed. I am so disappointed. I can't believe this man. Imagine our son go in the man life, and he's an old man should have tell him seh, "Don't go up there, right, and leave the child alone." And he's gonna tell him to go up there to put himself in trouble. May God have mercy upon them, but as long as I am in this house, they don't mention that word to me. Won't tell me about no damn baby. I'm tired of this. I'm tired of this kind of behavior with both of them. A big old man like that, but they encouraging son to put himself in trouble. Lord God, this a really deh get sticky pon mi, yuh know. And mi get confused, yuh know, mi don't even know what fi do. Lord have mercy. God, mi deh beg yuh, please. If yuh help mi come out a dis yah, yuh know, mi will serve yuh. It's a promise. Yuh hear mi? A beg mi deh beg yuh. Help mi come out a dat sticky situation yah. Normally mi help miself. But dis yah, Lord God, it coming like a thunder and fire pon mi. Lord God, a wah mi man down deh yah do so wrong wid di breakfast? Mi man! Mi man, I hope yuh nuh carry a whole heap a bikol come gi mi, yuh know, mi just want likkle fried flour and one big mug a tea, yuh hear wah mi seh? Yeah, yeah, mi a come. A wah yuh coulda mek mi case and come wid di bikol a? Mi a come, honey, just be patient, nuh man. Lord have mercy, mi deh talk, man. Jesus Christ, and di time hot, bredda. No, sir. Bredda, God, yuh good to mi and all a dis, yuh know, mi nuh know wah mek mi deh do miself so, yuh know. Bwoy, if mi weh know walk late. Honey, see it here. Ah! A wah yuh weh deh do so long wid di likkle bikol? Oh, yuh hear wah mi seh? Cause every day yuh come yah wid dis big bikol and mi nuh like it. Mi deh cut down cause di pickney, mi nuh want him get too big, yuh know. Cause yuh know seh mi cyaan go have him. Yuh know dat. Bwoy, honey. And mi love dis a tea yah. Dis a summer yah hot. Tell mi deh tell yuh. Bwoy, mi a tell yuh, man. Tea taste good though. Yuh eat fi already? Yeah, man, mi eat, yuh know. Yuh nuh want piece inna yuh hand? No, sir. Okay. Di flour taste good though. Eh, mi put likkle sugar inna it, yuh know. Mi love when yuh mek it, and di pickney love it. Mi mek him kick up and down. Oi. One fi yuh. A tired, man. Dis fi go. Kitchen hot, man. Night kitchen hot. So yuh nuh shoulda open up di whole place, mek di breeze blow in deh. Before y'all a sweat. Mi a tell yuh. So when yuh drop a Take time and eat, man. Man, yuh bite it. Cause mi very, very hungry. Dat mi tell seh pickney hungry. So wah yuh want do fi di rest a di day? Yuh know seh mi must lay down. Ah, God, yuh start pon mi throat, like flour. Take time, man, honey. Take time, man. Take all di pickney a food, mi a fi nyam hard. Take time. Thank you. Yuh seh mi a get some rest, like how yuh seh mi nuh fi bother go pon. Mi nuh want yuh go pon di road none at all. Yuh understand mi? Just go inna yuh bed, go lay down. A dat yuh fi do. Yuh can go lay down, man. None time. Mi nuh want yuh lay down yet. When mi done nyam, it's why we go lay down, yuh hear? Yeah, man. Drink some ice tea then if yuh throat deh bother yuh. Yuh want some ice tea? Yeah, man, mi drink some. Yuh mek yuh pickney alone drop off everything, cause him done drop before we drop it. Nuh true? And a yuh work for it. Mi nuh think yuh shoulda all a drink di coffee tea, yuh know, cause a dat di pickney feel for nuh tell mi nothing. It strong, no. It strong, man. Yuh know fi mek it, yuh know. Huh? Put it pon di table. Yeah. Put it pon di table. Start mi a it. Bwoy, life good, eh? Life out deh fi live. Mi a tell yuh, mi glad how yuh come out a prison, everything alright, yuh know. Bwoy, di whole time mi in deh, a yuh mi a think pon, yuh know, babe. Yuh nuh haffi think bout mi, yuh know, cause mi when deh yah deh gwaan panga panga, it nuh easy fi mi still, yuh know. Because food yah waan mi breadwinner. No? So glad seh mi come out, mi nah tell yuh a lie. Cause di whole time mi in deh, yuh know, mi mind just deh pon yuh, mi mind just deh pon yuh. Mi waan come out, mi waan come out. Every time mi see time a count down when mi fi come out, mi a tell yuh seh, it's a joy inna mi heart, man, fi know seh mi finally a go be back wid yuh. Wait a minute. Yuh know? And mi fi tell yuh, mi seh, mi count down di day dem till mi couldn't sleep, yuh know. Mi couldn't sleep, yuh know mi glad seh as yuh come out, yuh breathe mi. Oh, God. And di pickney glad. Mi seh him glad too. Mi cyaan wait fi meet him. Watch him nuh tap everything. Mi cyaan wait fi meet him, yuh see, man. And him cyaan wait fi meet yuh. Go see him cut to fit. I want dem to favor mi. Then him nuh go favor yuh, who him fi favor now? Yuh and him pa. But him favor him mother too. Him nuh bother favor mi, him fi favor yuh. Look how yuh handsome. Yo, Sean! Sean! Josiah! A who dat? A who dat call so early? A who? Mi nuh know. A who? A where? One man out a One man, yuh nuh see no man out deh. A who dat call so early? Dat nuh look. Dat nuh look. Kinda pick up di voice, yuh know. Which voice? It sound like a thiefing boy. Oh, di thiefing boy! Stop chat fool, yuh mek it every minute about di thiefing boy. A who dat? Lord God, a who? Mi nuh know. Mi nuh think a thief. Weh yuh deh go? See yuh weh yuh deh. Mi a go out deh, honey. Yuh waan mek mi go out deh go check a who? Wah yuh mean by yuh deh go out deh? Funny, and mi a di man, yuh know, mek mi go out a door go see a who. Why yuh raise yuh voice pon mi fah? Mi seh sit down, mek mi But it sound like Pastor Rose, but it A must Pastor Rose. Hey, yo. Have a sound a di bwoy too. Worry yuhself, man. A Jeremiah up deh, man. No, mi seh. Josiah, come to dem people deh, man. Yo, Shad. Josiah. Honey, sit down, man. Yeah, yeah. Mi seh, Honey, sit down, man. Mi go sit down and a kill yuh waan kill mi. Mi seh wait and mek mi go see, because mi tell yuh seh mi nuh waan yuh hackle up yuhself. Mek mi go check and must quiet. Mi not even memba seh mi waan tell, mi didn't tell yuh. Wah, yuh nuh Mi tell Pastor Rose seh fi come up yah come pray fi mi. So a good a Pastor Rose. Mek mi go look fi yuh. That's good, honey, man. So mi deh go talk to him and come. Tell him seh mi inside, mi need likkle prayer too. No, him nah go pray fi yuh today. One next day wi come pray fi yuh. Dat nuh sound right, honey. Wah yuh mean by dat nuh sound right? Mi tell him fi come pray fi mi and di pickney. But like how him deh, mek him come inside and pray fi two a wi. Well, mek mi talk to him and see if him wi come. But listen to mi, yuh nuh need fi a stress out yuhself. So relax yuhself, nuh man. Yuh just inna heat so. Honey. Wah? Mek wi go look fi Pastor. Sit down yah, son. Don't let mi get dirty pon yuh. Yuh see how mi and yuh deh galang good from morning? Yuh see? Honey, but Pastor Rose come. I am going to talk to Pastor. Wi a come, wi a come, Pastor Rose. Shut up yuh mouth, a nuh yuh him come to. Shut up yuh mouth, nuh man. Sit down yah so, man, and sit. Mi a help yuh up. Sit down, sit down, sit down, wait. Mi deh come, Pastor Rose, help mi up now and then yuh sit down and wait till mi come. Mi nuh like how yuh boom mi, yuh know. Thank yuh. Sit down back. Yuh sit down back now. Sit down. Mi need likkle prayer too, yuh know, honey. Mi seh mi deh go talk to him and come back. Alright? But yuh deh peep out deh fah? Relax yuhself. See, time hot. Dry off yuh face. Dry off yuh face. Time hot. Wait till mi come, yuh hear? Alright, honey. Give mi a kiss. Mi love yuh. Yeah, yeah. Mi soon come. Tell him seh mi inside, yeah? Yuh nuh hear mi seh mi wi tell him, relax yuhself, nuh bossy. Alright, honey. Bwoy, mi love mi likkle woman, yuh see, man. Mi cyaan wait fi mi baby born. Mi a tell yuh, God, thank yuh, Father God, fi mek mi mek it out a prison alive. Pastor Rose, yuh deh yah? Wah Pastor Rose? Wah kinda Pastor Rose yuh a talk bout? Wah yuh come a mi yard fah, bwoy? Weh Sean deh? Mi waan talk to him, yuh know. Wah yuh mean seh weh Sean deh? Wah yuh come a mi yard fah? Wah yuh mean? Mi waan tell him wah a gwaan, yuh know. Yo, mi done wid dis right yah now. Done wid what? Mi a mek him know everything today. Yuh cyaan do dat. Yuh cyaan do. Wah yuh mean? Yo, shut up yuh mouth inna mi yard. Wait, what? Yo, Sean! Mi seh fi tap inna yuh, a bit a box inna yuh face, bwoy. Shut up yuh mouth and tek time talk. Wah di hell yuh come a mi yard fah? Wah yuh mean? Come out a mi yard. Come out a mi yard before I tear yuh up. Wah yuh come yah fah? Yo, Sean! Yuh hear mi seh fi tap inna his, mi wi lick inna yuh face, enuh, bwoy. Yo, tek time, yuh know. Shut up yuh mouth inna mi yard. Yuh hear mi seh? All a wah deh galang yuh deh feel, damn baby. Wah di behind yuh deh carry dem whole a problem yah? Yo, my father tell mi seh, listen now. Listen to mi. My father tell mi seh mi must come up yah so come mek di man know wah a gwaan, yuh know. Tek time talk inna mi yard. Tek time talk inna mi yard. Yuh a man yah? A fi yuh yard? Shut yuh mouth inna man yard. Wah yuh come yah deh call Sean so fah? A problem yuh waan put mi inna my youth? Eh? A wah yuh a do dis ting yah to mi fah? Yuh waan mi lose di pickney? Mi tell yuh seh come live wid mi. I Tek time talk, mi seh. Yuh hear mi seh fi tek time talk? Tek time talk yah. Mek mi and yuh mek one deal, man. Lord God Almighty, yuh waan kill mi off, man. A kill yuh waan kill off yuh pickney, man. Jesus Christ, man. No, a beg mi deh beg yuh, man. Please, man. Please, man. No, no. What kinda deal yuh a talk bout? Tell yuh wah. Mi, alright, tell yuh wah. A fi yuh pickney and di two a wi know, nuh so? Yeah. Alright. So mi done tan part a di time wid mi man. And den mi tell him seh mi deh go check mi mother and spend some time wid mi mother, and mi come spend di rest a time wid yuh. Because yuh done know seh mi cyaan lef di man, man. Mi cyaan lef him so, man. Mi nuh inna dat, yuh know, mi waan yuh wholeheartedly, yuh know. Sean! Hey! Dis stop galang so, nuh, man. Sean! A beg mi deh beg yuh, man. A beg mi deh beg yuh, man. Dis tone down nuh, man. Oh, yuh put on so much strength pon yuh voice. Please, mi a beg yuh nuh, mi baby. Nuh bother mek mi and him inna problem, man. A kill yuh waan kill mi before time, man. Yuh nuh waan see yuh pickney. So dat mean seh yuh nah come live wid mi den? Mi deh go spend some time wid yuh and spend likkle time wid yuh. Mi nuh inna no sharing. Mi nuh inna no sharing, babes. Jesus Christ. Babes, mi nuh inna no sharing. Mi waan yuh fi miself. Yuh never know seh mi live wid mi man, man. Yuh never have no man live wid. Oh, yuh did know which story. Listen to mi, man. Yuh know seh yuh deh get mi ignorant, man. Wah yuh deh do dem ting yah to mi fah, man? Eh? Yuh nuh waan yuh pickney? What yuh mean? Yuh nuh, Den why yuh nuh listen to weh mi seh? Alright, mek mi mek yuh a deal. Mek mi hear weh yuh have fi seh. Jesus Christ, man. When time yuh have him, right? Yuh gi mi him, and yuh can gwaan wid yuh man. Weh yuh seh bout dat? Mi alright wid dat way deh. Dat nuh sound right, bredda. Yo, Sean! Yo, yo, listen. Lord, mi tired a grab yuh up, yuh know. Grab up nah help yuh, yuh know, my man. Tell yuh, my youth, mi nuh waan deh do dem sin ting yah. Mek mi and yuh live good nuh, man, fi di baby sake, man. A beg mi deh beg yuh, man. Nuh kill mi off before time. Mi sorry, man. Just a beg mi deh beg yuh nuh. Mek wi share, man. Mi wi spend di time wid Sean and den mi come dung a yuh yard and spend di time wid yuh. Please nuh, man, and nuh bodda see Sean and seh nutten to him. Yuh cyaan do dat fi yuh woman. Mi a yuh gyal, yuh know, so wah yuh deh galang so fah? A beg mi deh beg yuh, and if yuh love mi and love yuh pickney, yuh do dis work wid wi, please. Wi baby still, yuh know. A dat mi deh seh, man. A dat mi deh seh. Cut dung dat temper yah. Mi nuh like it. Gwaan put wi inna trouble. Mi nuh waan dat, yuh know. Mi nuh care if mi get myself inna problem, yuh know. Alright, tell yuh wah. Mi soon come. Mi deh go tell him seh mi deh go dung di road and come back. Yeah, yeah. And mi and yuh meet and wi chat up. Yeah, yeah. Weh yuh waan do? Yuh nuh waan dat? Wi cyaan tan inna di yard and chat. Mek wi just wrap up di likkle chatting now and later wi meet dung di road. Yuh cyaan do dat. Alright. Eh? Wah yuh waan? Yuh. Jesus Christ, tek yuh mouth offa mi. Mi tired a it now, man. So weh yuh a behave so, a kiss mi a kiss yuh, yuh know, before mi go weh. Yuh know how much time yuh kiss mi from yuh come yah? Inna di man yard yuh deh, yuh know. Wah di hell yuh deh galang so fah, man? Galang weh yuh deh go and come outta di man yard? So mek yuh always haffi behave so wid mi, babes. Yuh nuh love mi. Oh, yuh mean seh if mi nuh love yuh, yuh nuh know seh mi live wid mi man and yuh come a di man yard deh galang so? Nuh ask mi no stupid question, man. Mi try mek sure yuh come and nuh come yah pon mi, yuh know. Come outta di man yard and lef mi. Anyhow mi come back up yah inna problem, yuh know, dis time, yuh know. Mek sure yuh tek yuh clothes dem and come, yuh know. Yuh hear mi seh fi come outta di man yard. Weh yuh nuh shut yuh mouth and galang weh yuh deh go, man? Yuh know wah mi seh to yuh, though? Yuh see how ugly, man? Sure. Ah, God, mi deh tell yuh. Wah di man fling dung di man gate? Eh? Wah di man fling dung di man gate? A wah happen to da man yah, man? Jesus Christ, look like da man yah waan kill mi off before time, yuh know, man. My God! I hope everybody see all a wah mi deh go through, yuh know. I hope dem see, dem think seh dis a joke ting. Dem nuh see seh a nuh sitten fi laugh bout, yuh know, man. Yuh a yuh good, good man, yuh know, man, and anything wrong wid him, wait pon him man, nuh, man. Stop tek up dem young crosses yah pon yuh head, nuh, man, yuh know. Jesus Christ, di man out fi mad mi, Lord God. Woi, a wah da man yah waan do to mi? I hope young people see wah deh happen to mi, for Jesus Christ. Mi don't even know wah fi do. Mi feel like mi confused. Woi! Murder. A wah dis heap a commotion mi hear out yah, honey? Lord God, if it, Pastor Rose. Where yuh going, Pastor Rose? Hurry and gone, gone deliver one next church sister. Yes! Mi man, if yuh ever know wah happen, Lord God. Woi! Yuh nuh know wah Pastor Rose tell mi seh? Woi! Lord God have mercy. Pastor Rose tell mi seh one demons deh wrestle wid di pickney, and nuh ask if Pastor Rose nuh rebuke it. Pastor Rose ketch di demons, yuh see, and him rebuke him. And him haffi run and lef di pickney inna him den, why yuh pickney fi born, Lord God. What yuh seh to mi, honey? After all of this trouble? Mi a tell yuh, him seh dis a pickney and special, special, special. I mean, want fi give him a little offering, yuh know, honey. No, him nuh want nothing. Him seh him alright. Him nuh want nothing from yuh. Him seh yuh good, yuh nuh haffi deh. Yuh nuh need no prayer. He's a very good man, yuh know. Mi deh tell yuh, Pastor Rose did a good job wid mi, mi deh tell yuh. Lord God, mi man. Woi. Mi seh, why him tell mi? Really telling me? Mi a tell yuh, him alright now, man. Him alright, mi man. Mighty God. Mi a tell yuh. Mi seh di devil waan kill yuh pickney, but him cyaan kill yuh pickney. Him fighting a losing battle, mi a tell yuh, dis a pickney yah strong, yuh know. Lord, a special pickney dis a yuh have yah, yuh know. Yuh know. Mighty God. Lord God, yuh know wah mi plan fi do? Mi plan fi go dung a mi ma. Mi waan tell him all a wah deh galang, how demon nearly kill mi and him grandpickney. So mi waan go dung deh go spend di time wid her. Mi think that is a good advice, honey. Yes. Mi waan gi di yard a break, man. Lord God. Come. No, man, cause weh yuh a tell mi right here now mek mi feel worried, honey. Nuh worry yuhself, man. Yuh see, that's why mi tell yuh, yuh know. Satan inna di house. Suppose when him deh rebuke di demons, him go inna yuh. Yuh see wah mi deh tell yuh? Yuh must learn fi listen to mi, man. Yuh hear? Yes, mi wife. Come. Lord God. Oh, God. I tired and di pickney tired, him tired, him tired. You know, I was thinking about what happened with our son, you know. And you know that we start off very bad. Because it's serious business, you know. It's a serious matter, you know. Dat mi a tell yuh from long time. Yes, but remember that you were saying that he should go up there to defend his child. And that wasn't the right way to go about it. And it's a serious matter, this. And we have to, I was saying that get me out of it, which that is the wrong thing to say as well, because he's my son. And when anything happen, I have to be the one up and down, me and you. Because everybody know that is our child. That's true, mi wife, but a di way how mi son come to mi and tell mi di situation, mi never did a think at di moment, but now mi really realize wah really tek place and wah go transpire from henceforth. Yes, because what, when you look into it, you know, it is unfair to the man Jeremiah, you know. Because to know that he go to prison and spend such a long year, and now that he come out and think that he get his girlfriend pregnant, and maybe the child is for our son, honey, how you think he's going to feel about that? Honey, mi never look into it that way then, you know. He's going to feel bad. And look here, honey, yuh know seh him can hurt wi son? Yes, and not only that, he can hurt our son. What if our son can go up there and put himself inna trouble? And it's him go there inna the man relationship because him did know that they were together, so him should never find himself there. Honey, yuh a talk now and mi a look deeper inna di situation, yuh know. And mi gi him strength fi go up there too, yuh know, because mi tell him seh mi woulda follow him go up there too, yuh know. And yuh seh anything him waan do, him fi do it, and yuh will defend him. It's something bad, honey, and I couldn't be pleased with that. Because you need to put yourself in Jeremiah's shoes. How would you feel if one young boy come claim your woman and you and him coming from far? It would be war. Well, that's the same way he's going to feel, honey. And we need to think very wide about this, you know, because what happened now, you know? What if the child is our son pickney? What is gonna happen? How we a go go about that? And him so hot-head. Well, him have to get a work and tek care a di pickney. Right? Precisely. Precisely. But on di other hand, what a go tek place wid Jeremiah when him find out seh a nuh fi him pickney? Honey, I don't know when it boils down to that, but we have to. Remember seh Jeremiah just coming from prison, yuh know, and him can hurt wi child and go back a prison because him nuh have nothing again fi seh him a live for. And I can imagine how him feel about that child. How him a go excited and all a that. I don't know what is wrong with that deh young girl, eh? How she put herself in that? It's a sticky situation, you know, honey. Exactly, mi wife. Exactly. So what we are going to do about it? Because when you know that this not going to be a secret for long. 'Cause nothing hidden for too long, especially in this time and season. Anything at all you see people hiding, you notice that in no time it get naked. Everybody see clear as it is. Well, mi wife, di best thing, yuh know, is to sit down wid both Jeremiah and di girl and break di secret. Weh yuh think? You are going to do that? Yes. Why would you want to go up there and break secret with girl and you can't do that? That is not your responsibility to go up there and open it out. So what yuh think we should do? All we have to do is just sit down and wait, and anything happen, we just prepare ourselves that in case if a war or anything, we just go up there humble. So what we have to do? Wait until di baby born and do a DNA? If a so it go, if it's so it go, and if him find out. And yuh see our son now, him well want pickney, mi nuh know what is wrong with him. Pickney fly up inna him head, bout him gone defend baby. Di child nuh must be his either, yuh know. Exactly. So mi nuh know how him so hot-head. Nuh bother talk bout yuh nuh know how him so hot-head. Nuh bother talk that. Because you were the one encouraging him. A true, Tony, and mi a di cause a it. You are the cause, because if you are the father and him come to you and nuh blaze up seh him going up deh go defend pickney and yuh just seh, "Gwaan, anything weh happen, happen," because how yuh think him gone up deh inna heat? Honey, yuh know seh most a dem problem yah weh a tek place inna life, it cause from di parents. I am glad you know that, honey. It cause from di parents, yuh know, because if mi did shut him down when him come to mi wid dat argument deh, him wouldn't have no backity fi have di rage fi go up deh. That is true. So, it start from di parents dem. So if di parents dem give good advice to their children, things wouldn't transpire to how it is now. And look at it now, honey. Yuh tell him to go ahead, so him gwaan look pon mi like I am di bad sheep here, yuh know. Him gwaan like seh I don't want to own di child. But I was looking at it to say that him go inna another person relationship. So yuh know him hate mi now. So now both of us talk together. We have to sit down and talk to our son to let him know that it is wrong. But anyhow it turns out, if Jeremiah find out that is his child and decide that he don't want anything to do with it, we have to help him. Mi mean, like, tell him to go and look a work, because mi not minding any grandpickney. I am not going to mind any big boy or big gyal grandpickney. Pickney, yuh understand what I'm saying? So we a go sit down and talk to him and let him know what can happen. And mi nuh know if him don't listen to mi. Honey. So yuh have to be di one fi talk to him when him get back. But memba seh mi a go up a Bredda Andy go help him do some work, yuh know. Oh my God. So I would have to talk to him. So when him come, yuh sit down and talk wid him. So if him nah listen, when mi come now, we sort it out. And I hope he listens. That's true. I hope him listen, because these things that is happening nowadays where pickney tek up things pon dem head, yuh know. We have to be serious as parents, and when we see di green light, see seh dem head a chip, we do something about it. Yeah, because if dem go ahead and do what they are doing, it's not going to be a pretty outcome, and at the end of the day, both of us is going to end up with a problem. Honey, I go just run go up a Bredda Andy and come back, yeah? All right, I'll sit down here and wait until he gets done, and I'm just praying that him nuh do nothing wrong up there. That's true, no worry. All right? All right, take it easy now, my husband. Oh boy, this a situation yah heavy. Cyaan believe wah really deh happen to mi at all. Lord God, mi haffi lef yah. Mi nuh bother want Tanya at all, because mi nuh want no problem tek mi more weh deh tek mi, no man. God Almighty, wah happen, man? Wah mek this haffi happen to mi? Honey. Yes, baby. So yuh really a go down weh yuh mother go spend some time? Yuh nuh hear mi seh mi haffi go down deh? Pastor Rose seh duppy don't kill him pickney, so mi haffi go down deh go tan. Yuh deaf? Honey, come siddung. Mek mi pack up di clothes. No, mi nuh want no siddung. Yuh siddung deh deh. Siddung and stop chatting. But mi cyaan believe wah Pastor Rose seh to mi. Honey, so yuh a go leave mi alone up here? You're not alone. I will be in your heart. Yuh nuh want mi save miself and di pickney? Yuh cyaan tan deh chat. Honey, so like how yuh mother have a spare room down there, why yuh nuh mek we just go down there? No, we, no, no, mi cyaan do dat so sudden. Yuh think we can go a people yard just go show up so? But a yuh mother place, honey. I don't care. Mi cyaan just carry yuh go down deh so. Mi woulda haffi tell her, and mi never tell her, so nuh bother come wid dat right now. Mi wants to be alone by miself, because mi cyaan process wah Pastor Rose seh to mi, seh duppy waan kill him pickney. But a who woulda really waan kill wi pickney though, honey? Why? We living in a serious world. Oh God, honey, mi nuh really waan go down deh, yuh know. Honey, hear wah go happen, honey, right? Yes. When yuh go down deh, yuh tell yuh mother seh tonight mi will tek likkle clothes and come down deh. Lord God, yuh determined, man. Wah wrong wid yuh? After mi go down deh go tan likkle bit, mi will find out from her if yuh can come, yuh hear? But baby, yuh know dat mi cyaan sleep alone. I have to be by yuh side. Oh God, mi know seh yuh love mi and yuh pickney, but yuh don't understand what is happening. Honey, Pastor Rose seh if mi waan live, mi and di pickney, wi fi run fi wi life. Yes, honey, and dat is what mi doing. Mek it three of us run honey. Lord have mercy, no! Den if yuh run back a mi, who done tan a di old duppy wi nuh full up up yah? Yuh nuh understand? Honey, mi cyaan bother wid di whole a problem, yuh know. So when yuh a come back, honey? I don't know. A kill yuh waan kill mi, have mi and yuh pickney. Honey, wi inna relationship and yuh a tell mi seh yuh don't know when yuh a come back. Mi nah talk too long, mi did seh go down deh fi maybe bout a week or less than a week. Gi mi likkle time fi miself nuh. Why yuh deh try fi stress mi out? So why mi cyaan come down deh even one and two time come look fi yuh and mi child? Yuh honey? Because mi nuh feel seh a di right ting, cause mi don't know weh di duppy deh come from. Mi nuh know if a somebody send it from fi yuh side, so mi deh tend to miself likkle bit. Mi cyaan tek it whole heap a problem, yuh know. Mi cyaan tek it problem, and if yuh nuh deh bally bally, yuh know. Mi nuh know wah mi wi do to miself, yuh know. Alright, honey, but mek Dry up yuh tears dem and stop bawl bawl fi mek mi stress out miself. Alright, honey, den mek sure yuh call mi every day. Den yuh nuh know seh, yuh know seh mi deh go call yuh. Talk galang like yuh nuh know seh yuh spoil so. Nuh bother wid it, yuh know, cause mi nuh waan yuh pickney come yah spoil, yuh know. Yuh waan mi help yuh carry di bag go? No, no, mi nuh waan nobody help mi. Right now, mi deh pon a deep meditation. Mi nuh waan nobody help mi. Mi deh try fi think bout something. Because yuh deh, yuh deh miserable up yuhself and yuh nuh understand seh Pastor Rose seh trouble inna di camp. And yuh siddung deh bawl bout yuh waan come down so, so mi cyaan process things inna mi head good sake a yuh deh bawl. Something just come to mi thinking, right? Why yuh nuh mek wi go up a my mother yard den, weh wi can spend some time together? Cause mi know seh, oh, memba seh mi have a room up deh, yuh know. So instead a yuh go down a yuh mother yard weh mi cyaan come or whatsoever, mek wi just go up a mommy yard. Yuh know seh yuh is a madman. Mi a go tek up some clothes. Hello! Siddung. Yuh mad, yuh know? Yuh know seh yuh mad. Yuh nuh hear mi seh Pastor Rose seh mi fi go down a mi ma yard? So if mi tek up miself go a fi yuh ma yard, di duppy nuh done come up deh, dat fi show yuh seh yuh man not spiritual enough. So mi haffi go weh fi mi ma deh, weh full a Holy Ghost fi rebuke di devil dat him nuh come touch mi pickney. Yuh deh yah deh. Mi go long weh mi deh go. Di time mi did deh argue, mi when done change and mi nah bother change, yuh know. Mek it pickney tan too. Cause it look like yuh waan spoil di pickney already. Alright, honey, when yuh reach, yuh call mi and mi. Yuh nuh hear mi seh mi done call yuh? Gi mi a kiss. Yuh, mi nuh like when yuh go like yuh nuh no sense, yuh know. Good idiot. Good idiot. Di pickney nah go nowhere. Talk a lot like seh mi deh go lef yuh. Mi nah run lef yuh cause yuh is mi man forever. Alright, honey. Gi mi a chups too. I love you. Love you too, honey. Nuh bother fret pon mi, yeah, yeah? Safe journey, honey. Aye. Lord God, mi seh mi sorry fi poor Jeremiah, yuh know. Mi neen waan do him dem yah sin ting yah, yuh know. And mi seh di man don't even have no sense fi see seh sitten wrong. Bwoy, love really blind. Mi feel bad, yuh know. Mi don't know a who fi pickney. Mi only haffi wait until dis a pickney yah born before mi can seh a who fi pickney. And mi neen waan do him dem yah sin ting yah, yuh know. Oh God. And mi tell Harold him seh mi deh go go down a mi ma so him can come look fi mi. Suppose Jeremiah come down deh too. Mi nuh know wah done tek place wid wah deh go long right now, yuh know. Lord help mi, Jesus. I don't know wah mi do to mi poor self. And when mi go down deh, wah mi done tell mi ma seh? If mi go tell Mommy wah deh happen, hey, Mommy nah go agree wid dis, yuh know. Dog done nyam mi supper. Hey, mi not even know exactly wah mi deh go seh to Mommy seh, yuh know. Anything wah happen, happen. A Jeremiah him mi sorry fah. Fi see all a wah mi and him go through and mi do him dis a yah. A how mi fool fool so? Eh? How mi so stupid? Mi don't even know wah mi deh go do. But anyway, anyhow it turn out, a dis so it go. Simple as dat, mi cyaan do nothing right now. All mi haffi do A just be careful and cock out mi ear, see if mi hear anything. If anybody chat nothing weh mi feel seh a nuh so, mi nuh tell dem seh a lie. Lord. Daddy. Errol, Errol, your father not here. Come here. A wah happen now, Mommy? I'd like to have a word with you, honey. Yeah. Come and sit down in the chair. So what happened when yuh go up by Josiah house? Mommy, mi talk to her, Mommy. And what she says? Mommy, mi and her come to an agreement. Mi nuh bother go to di husband, yuh know. That's very good. Me and your father was talking when you leave, you know. And we decided that if the truth come out and it's your pickney, you will take care of your child. But that is only if Jeremiah don't want the pickney. Mommy, mi nuh like talk to yuh wid dem conversation, yuh know. Mi prefer talk to mi father. Well, your father is not here because your father gone do something with Andy. So I am talking to you as your mother. And I'm saying that the way how you leave this morning wasn't the right way. That wasn't respectable at all. Because I don't grow you like that. But mi tell yuh seh mi a go tell di man seh a my pickney, Mommy, and di way yuh a gwaan like seh mi nuh fi talk. I did not say you mustn't talk. Don't say that. And let me tell you something. There are ways that people do things. Sometimes it's not what you say is the problem, you know. It's how you say it. And the way how you talk to me this morning, it wasn't appropriate. I didn't grow you like that. I didn't grow you like that. Is how I grow you? No, Mommy. You can't be so disrespectful. So what happen? So every pickney must grow up boogie yaga inna dem a time yah? Eh? No, Mommy. Nothing is wrong with what you say to me. It's the way how you put it. Because I could not agree with you to go up there, go tell di man seh di pickney inna di gut is yours. Because by right, remember that the child, the girl is the man woman, you know. And you take a little piece off of it, right? Mommy, a my woman, Mommy. After him never deh, and him deh a prison, Mommy. God of Daniel. How many times I am supposed to lick sense in your head, young man? How many times you never did know seh is the man and the woman deh? Mommy, yuh nuh really understand dem ting, yuh know. That's why mi prefer talk to Daddy, yuh know. Oh my God. Yuh nuh really understand, Mommy. This a man to man conversation. A true yuh is a woman, Mommy. Yuh a go look pon it pon a woman way, yeah. Yes, Mommy. But look here. How would you feel if you have your woman and somebody come tell yuh seh, "The pickney inna di gut is mine"? To you, you know. How would you feel? And mi da feel bad. Mi never look pon it another way, Mommy. And how you da take it if somebody just come to you, and di man come to you, you know, and tell yuh seh di pickney a fi mi, how you da feel? You would war. Yes, so how you a go go up a di man? That's what I was trying to say to you. That you cannot do things like that. And there are place and ways to do things. There are certain time when I do things and there's a certain time I don't do it. You have to wait until, if anything, when it comes out now, and yuh see seh di pickney a favor you, that is what I would encourage you. Mi nah tell yuh seh don't take care of yuh pickney, and that time yuh can go to di man and seh, "This is what happened, and yuh sorry about it," and whatever. More than fi go up there right now, go, go, go. Di man just come out of prison not too couple months ago. And di man glad and excited seh him a get a pickney wid him woman. Eh? And yuh a go just go up there now, go do that? Yes, Mommy, but when yuh seh fi him woman, a fi mi woman too, Mommy. Bwoy, mi a tell unu, how unu pickney head tough so nowadays? How unu lick unu head wid stone? Unu numbless? Learn to have sense and look beyond what unu can see wid unu naked eye. Look further than what yuh can see wid yuh eye so now. Stop talk bout a your woman. Di man come out. And him and him woman live together. Yuh feel seh woman love yuh more than how him love him man? Yes, Mommy, she tell mi so. Yuh mad. She only tell yuh so fi yuh feel good. Yuh nuh see yuh a behave like a madman. Leave people woman alone. I am not going to be one of the parents to encourage you fi go mash up people life. Yuh ever hear bout what goes around comes around? Yuh karma will torture yuh when yuh ready fi settle down and relax wid your woman. Leave people business alone. Dem have a song fi seh, so leave it alone. It's not your business. It already happened. Leave it as it is now, son. Take my foolish advice. So weh yuh a tell mi seh mi fi do, leave Josiah? Lef her alone, a nuh your woman. Mi mother. A nuh my woman, mommy, but di pickney can be my. I said wait until di pickney born, 'cause di pickney soon born. Then yuh will know if di mouth long or di mouth short. So when yuh see seh it favour yuh, then yuh can seh, "Well, alright, I want to go ahead and talk to di man." 'Cause di man don't see seh di pickney a nuh fi him either. So yuh will help mi pay fi a DNA test, mommy? I will help you. I will help you. But learn to listen in life. You hear what I said to you, young man? Yes, ma'am. Not because you're a big man and you're all bush up everywhere. That simply means that because you're bush up everywhere, nobody can talk to you. Always remember this, down to a likkle baby can correct you, and it's true. You hear what I said? Don't work up on your ego. Yuh see di whole pon ego, and yuh inna ego now because yuh want one pickney. Humble yourself and you will be exalted, the Bible seh. You hear what I said? Yes, ma'am. And I grow you up better than what you are showing me and showing other people. And be respectful in life, no matter where you reach in life. Be respectful. Yuh hear dem seh manners carry you through the world? It is true. Dem seh money carry you through the world, but listen to me. Man, yuh know what? Nowadays, manners nuh carry through the world, a links, yuh know, man. Links? Manners can carry you through the world too. It still carry you through the world. Days, man. Alright. Yuh hang on pon weh yuh hang on pon, mi not fighting you. Man, Alright? Man, mi a go, yuh know, because Josiah tell mi seh mi must meet her down her mother yard, yuh know, so. My God, yuh still determined. Yuh still determined. Well, hear yuh now. Your plan cancel in the name of Jesus Christ of Nazareth. 'Cause guess mi what? Mi a send yuh go a shop right now. Mi want yuh go down a di shop, go buy. My Mi nuh care if yuh want, mommy. I want you to go down a di shop, go buy one chicken and buy some rice and peas and one coconut powder. Mi a cook some food fi yuh. Yuh want it curry or fry? Man, mi a eat down a Josiah, man. You're not going to eat down there. It's not your home. It's not your home. Well, alright, I can see you make up your mind to do whatever you want to do. But hear yuh now, go down a shop, go buy what mi tell yuh fi buy. It's up to you right now. I already tell you that this is what you should do and you decide to do what you want to do. It's okay. Hard ears pickney always feel. Yuh hear what mi have fi seh? Man, so weh, yuh couldn't just go buy something, weh yuh a do? Get up, get up, get up from before me. Get up from before me! Dat a wah wrong nowadays wid unu pickney, unu don't tek telling. But a one ting mi haffi tell yuh. Anyting yuh sow in life, a dat yuh a go reap. Mommy! Mommy! Oh, wah happen? A which breeze blow yuh up yah, pickney gyal? Mi seh mi deh come look fi mi mother. Yuh never hear mi deh call yuh outa door? Yuh know seh mi ears lazy from long time, and now it start to give mi problem. Yuh ears a gi yuh problem. Mi under deep distress. What kinda deep distress yuh coulda inna, pickney gyal? Mi went deh gi Jeremiah bun wid Errol and mi nuh know a who fi pickney. What yuh saying to mi, Josiah? How yuh so workless? Yuh mean to tell mi seh yuh man deh a prison and yuh do dis to him? How yuh find yuhself in dis situation, young gyal? Because when Jeremiah did deh a prison, a him did a gi mi sinting fi nyam, so dat's di reason why dis happen. Mi went a try fi pop off it before Jeremiah come out, but him decide seh him nah lef mi, so mi nuh know a who fi pickney, and him mek mi so frustrated. How yuh mean fi tell mi seh yuh deh wid man fi sinting fi nyam? How yuh workless so, likkle gyal? Imagine yuh have mi, yuh good good mama, strong and hearty and sinting fi gi yuh fi nyam, yuh go to man fi dat? Yuh nuh see seh yuh a idiot? Mi look like mi a idiot, mommy? Mi just never waan deh depend pon unu. Mi never waan stress unu out, and it just happen. And mi come down yah because mi tell yuh seh mi stress out and mi waan yuh fi help mi and tell mi wah fi do bout it. Well, di best ting right now fi yuh do is fi tell Jeremiah bout it. Yuh sure seh di pickney a fi Errol anyway? Mi don't know who fi pickney and mi cyaan tell Jeremiah nothing because him woulda be so sad and frustrated and mi don't love mi man. Well, all yuh have to do is wait until when di pickney born, yuh do a DNA test. And when yuh do di DNA test, yuh will know a who fi pickney. And a one ting mi haffi tell yuh, yuh better mek Errol hold him corner, because yuh cannot let Jeremiah find out dis, yuh know. Because mi nuh know how him woulda manage. Mi tell Errol seh fi hold him corner and him seh him nah hold none. Him seh him want him pickney and him want him woman, and mi tell him seh mi don't want him, and him seh him gwaan explode everything. Explode everything? A mussi bomb. What if him explode it and when it come to di last test, is Jeremiah pickney? A one ting mi haffi tell unu, I woulda sorry fi unu, because it would be a disgrace if everybody fi know wah deh happen. A dat mi deh pray fi happen. A dat mi deh pray fi happen, fi mek sure a Jeremiah pickney, because mi don't want no pickney wid Errol. Bwoy, yuh put yuhself inna sticky situation. I don't know how yuh a go come outta it. But by di way, how long yuh plan to stay down here? Because yuh not staying down here for long, yuh know. Oh, mi don't know how long mi plan fi tan, because right now, see it deh, Jeremiah seh him waan come down yah, and mi tell him seh him fi tan a him yard. Mi want time fi miself. How yuh mean fi tell yuh husband seh him cannot come down here? Yuh very out of order. Yuh nuh feel seh him don't suspect seh something is wrong? Him love mi too much, so him nah go suspect nothing. Tek up yuh bag and gwaan inna yuh room. Yuh let mi down big time. Nuh know a wah dis a deh happen to mi. I don't know wah wrong wid unu young gyal, eh? Look pon di kinda dutty trouble yuh can come put down inna mi house. What a disgrace, eh? Look wah yuh mek deh happen inna di village. Well, a one ting mi haffi tell yuh seh, if yuh think mi don't cover up fi yuh, yuh wrong. Yuh wrong. Di man gone a jail and di two a unu weh live so good yuh couldn't wait. Yuh don't talk bout because a food mek yuh go deh wid him. And yuh don't know is who fi pickney. Eh? Imagine, look all a wah di young bwoy go through fi yuh. A dat di man go through fi yuh when unu young, di two a unu, unu run up and down wid police and all kinda something, and just because him go a jail, yuh come back yah come go like a yuh nuh have no sense. Now when di man come out, di man haffi go face dem a disgrace and judgment yah pon him. All mi haffi tell yuh, yuh gwaan stand yuh hand. A Ethic alongside Sister Petra. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, sing the fire in me, Lord Jesus. Sing the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. No give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right